diolch yn y Dduw am gyfle arall I ddod yma ger dy fron. Ac I ni yn cyflwyno'n hamser I ti. Bendithio ni diogelan hamser. I ni yn gofyn am y nerth hynny o ddifryd I dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly, I ni'n gofyn hyn trwy enw a ceddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gallwch ni ddechrau trwy ganu'r Emrif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cael ddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso yn gwasanaeth, fe fydd na luniau ysgawn yn cael ei gynnal ar ôl yr oedfa drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau, sef nos Iau Mehefin y 15fed. Fydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgau gael ei gymryd yn ei ganu tra'r un hystedd Emrif 460. 460.
darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Daniel. Llyfr anodd i ddod o hyd iddo, os ych chi'n gallu dod o hyd i'r Salmau. Yna chydig ymhellach at Eseia a Jeremia, gyda ymhellach to Ezekiel, a syth ar ôl Ezekiel feddwch chi hyd i Daniel, ac ar ei ôl yma Hosea. Daniel pennod 4, cyn dechrau yn adnod 19. Yna Daniel, yr hwn ydoedd ei enw Beltesazar, a synodd dros 1 awr a'i feddyliau y dychrynasant ef, a tebodd y brenin a dywedodd, Beltesazar, na ddychryned y breuddwyd di na i ddehongliad, a tebodd Beltesazar a dywedodd, fy arglwydd deied y breuddwyd i'r gyseion a'i ddehongliad i'r elynion. Y pren a welaist rhwng a dyfasau ac a gryfhasau ac a gyreiddasau ei uchder hyd y nefoedd, ac oedd i weled ar hyd yr holl y ddeiar, a'i ddail yn deg a'i ffrwyth yn aml, ac ymborth i bob peth ynddo, tan yr hwn y trigau bwysfilod y maes, ac y preswyliau adar y nefoedd yn ei ganghennau. Ti frenin yw e fe, tydi a dyfaist ac y gryfheaist, canys dyfawredd a gynyddodd ac y gyrheiddodd hyd y nefoedd, ath lywodraeth hyd eithaf y ddeiar. A lle gwelodd y brenin wyliadydd a sanct yn disgyn o'r nefoedd ac yn dywedyd, torwch y pren a dinistriwch ef, hynny gadewch foncif ei wraidd ef yn y ddeiar mewn rhwym o heiar na phres ymhlith gwellt y maes, a glycher ef a glith y nefoedd, a bydded ei ran gyda bwystfil y maes, hyd oni chyfnewidio 7 amser arno ef. Dyma y dehongliad o frenin, a dyma ordynhad y goruchaf, yr hwn sydd yn dyfod ar fy arglwydd frenin, canys gyrant dioddi wrth ddynion, a chyda bwystfil y maes y byd y drigfa, a gwellt hefyd yth borthant fel eidionau, ac ath wlychant a glith y nefoedd, a 7 amser a gyfnewidio arna ti, hyd oni wypech mae y goruchaf sydd yn llywodraethu ym mrenhiniaeth dynion, ac yn ei rhoddi i'r neb a fyno. A lle dywedasant am adael boncif gwraidd y pren, dy frenhiniaeth fydd sicr i ti, wedi ti wybod mae y nefoedd sydd yn llywodraethu. Am hynny, frenin, bydded fodlon gennyt fy nghyngor. A thor ymaith y dybechodau trwy gyfiawnder, a ddanwireddau trwy drigarhau wrth dreiniaid i edrych a fydd estyniad ar dy heddwch. Daeth hyn oll ar Nebuchadnezzar y brenin. Ymhen 12 mis yr oedd fe yn rhodio yn llys brenhiniaeth Babylon. Llefarodd y brenin a dywedodd, onid hon yw Babylon fawr, yr hon a adeiladau sy yn frenhindi yng nghyfder fy nerth ac gogoniant fy mawr hydi. A'r gair eto yngenau y brenin syrthiodd llef o'r nefoedd yn dywedyd, wrth y ti frenin Nebuchadnezzar, y dywedir, aeth y frenhiniaeth oddi wrthyt. A thia yrir oddi wrth dynion, a drigfa fydd gyda bwysfilod y maes a gwellt yth borthant fel eidionau, a chyfnewidir 7 amser arnat, hyd oni wypech mae y goruchaf sydd yn llywodraethu ym mrenhiniaeth dynion ac yn ei rhoddi i'r neb ymuno. Yr awr honno y cyflawnwyd y gair ar Nebuchadnezzar, ac y gyrwyd ef oddi wrth dynion, ac y porodd wellt fel eidionau, ac y glychwyd ei gorff ef gan wlith y nefoedd, hyd oni thyfodd ei flew ef fel pli ar yr od, ar y wynedd fel y wynedd adar. Ac yn niwedd y dyddiau mae fi Nebuchadnezzar a ddyrchefais fy llygaid i'r nefoedd am gwybodaeth a ddychwelodd ataf a bendithiais y goruchaf, a moliennais a gogoneddais o'r hwn sydd yn byw byth, am fod ei lywodraeth ef yn llywodraeth dragwyddol a'i frenhiniaeth hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. A holl drigolion y ddeiar a gyfrifir megis yn ddiddym, ac yn ôl ei wyllus ei hun y mae yn gwneithir a llu y nefoedd, ac a thrigolion y ddeiar, ac nid oes a talio ei law ef, neu a ddywedo wrtho, beth yr wyt yn ei wneithir. Yn yr amser hwnnw y dychwelodd fy synwyr ata fi, a deithym i ogoniant fy mrenhiniaeth, fy harddwch am hoiwder a ddychwelodd ata fi, am cynghoriad, am tywysogion, am ceisiasant, felly am sicrhawyd yn fy nheyrnas, a chwanegwyd i mi fawredd rhagoron. Yr awr hon mae fi Nebuchadnezzar ydw i fy moliannu, ac yn mawrygu, ac yn gogoneddu brenin y nefoedd. Yr hwn y mae ei holl weithredoedd yn wirionedd, a'i lwybrau yn farn, ac a ddichon darostwng y rhai a rodiant mewn balchder. Bydde bendith Duw
ar ei air sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni yn diolch yn bod yn dod nid trwy ein hymdrechion ni, ond yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau a thrwy waith perffaith yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod ger dy fron fel rhai sydd wedi ei golchi'n llwyr yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn gallu dod ata ti fel dy blant ac yn dy alw yn dad nefol. Ac felly yn hyderus yn gwybod dy fod yn rhoi grandawiad, dy fod yn rhoi croeso i ni. Ac yn felly o Dduw i ni yn dod ac yn gofyn i ti unwaith eto i fod yma gyda ni'n helpu ni yn ein gwendid, i ni mor ymwybodol o'n tueddiadau i droi i'r chwith ac i'r dde, i troi ein golygon oddi arno ti o Dduw. Nad ydym ni yn aml yn dyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd fel ac y dylse. Mor aml i ni'n edrych tu fewn ac o'n hamgylch ni, ac eto Dduw ddim yn troi ein golwg ata ti, i bwyso arno ti ym mhob sefyllfa, ym mhob argyfwng, ym mhob pryder, ym mhob llawenydd, ym mhob agwedd o fywyd o Dduw. Fe ddylsem fod yn sydyn yn troi ata ti ac yn pwyso arno ti ac yn dod â'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti o'r newydd, i'n helpu ni yn hyn, i ni godi'n golygon yn yr oedfa hon tuag ata ti. Dim ond ti sydd yn gallu'n helpu ni, dim ond ti sydd yn gallu gwneud gwaith yn ein plith. O Dduw i ni mor ymwybodol, beth bynnag a ddywedwn, beth bynnag a wnawn, does dim byd gallwn ni wneud i ddod ag enaid o dywyllwch i oleuni. Ac eto o Dduw yr wyt ti wedi rhoi dy fraint i ni i gyhoeddi'r efengyl. Ac felly o Dduw wrth i ni gyhoeddi'r efengyl ac yn diolch am y rhan honno sydd gennym. Wrth i ni weddio am bregethiad y gair, wrth i ni weddio am wrandawiad y gair, i ni hefyd yn ymwybodol mai dim ond ti sydd yn gallu ychwanegu'r cynnydd. Ac felly o Dduw yn gofyn i ti ddod i weithio trwy nerth yr ysbryd glân, i dywalt ysbryd arno, y bydd ysbryd i ar waith yn agor llygaid y deillion ac yn ei tywys a droed y groes, hyd yn oed yma yn ein plith. Ac yna o Dduw ymhellach i ffwrdd, efallai rhai yn ymuno gyda ni mewn mannau pell o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod ac i cyffwrdd nhw ble bynnag y maint, ac i ysbryd fod ar waith yn ei bywyd yn hwythau hefyd. O Dduw i ni cyflwyno'r holl ddydd i ddofal di ac yn diolch i ti am y sil, yn diolch i ti am ddiwrnod wedi osod o'r neilltu. Diolch am ddiwrnod o orffwys, o Dduw, nid gorffwys corfforol, ond yn orffwys o bethau'r byd yma. I ni yn llawenhau bod diwrnod wedi cael ei osod i ni i geisio dy wyneb di, i weithio dros dy deyrnas di ar y diwrnod hwn. Yn arbennig o Dduw, i ni yn ddiolchgar am bob dydd i weithio dros y deyrnas, ond yn arbennig ar y sil, i ni yn diolch am y fraint o cael dod i'th di, ac yn gweddio am dy bresenoldeb i fod yn agos ato. Yn gweddio bydd na waith mawr yn cychwyn yma ac ar hyd a lled ein gwlad, lle bydd ysbryd i yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. Paratoni ar gyfer wythnos arall i fyw bywydau fydd yn dy ogoneddu di. Felly o Dduw, weithio yn ein plith nawr, diogela, bendithiau'n hamser, i ni yn cyflwyno bob yr un ohonom i'th ofal di, ni'n cyflwyno rhai sydd ti allan heb unrhyw diddordeb yn dy bethau di, ac wrth i ni fyw mewn byd mor gythryblus, mor bryderus ac llawn tristwch a gofalon, i ni yn cyflwyno rheini i ti yn ei tristwch a'i gofalon. O Dduw, byddant hwythau yn trwy nerth yr ysbryd glân yn codi ei golygon tuag at yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, gweithio nawr yn ein plith, tyrd lawr a nertha ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emrif 192. Hyn yw mhleser, hyn yw fymffrost, hyn yw nghysur yn y byd. Mod i'n caru'r addfwyn Iesu, dyna meddiant oll i gyd. 192 gwn i sefyll i'w chanu. Yn testyn o lyfr Daniel, bedwaredd benod ac adnod 27. Daniel penod 4, adnod 27. Am hynny frenin bydded fodlon genid fy nghyngor
a thoramaeth dy bechodau trwy gyfiawnder, a thanwireddau trwy drigarhau wrth dreiniaid, i edrych a fydd estyniad ar dy heddwch. Nawr mae y brenin Nebiwchodynosor yma yn y benod yma yn awyddus i gyhoeddi'r bobl yr hyn oedd wedi digwydd iddo. Roedd e am roed yn eiriau hun yr profiadau a gafodd. Nawr mae'n anodd dweud yn union os ddaeth i ddeall yr efengyl yn llwyr, bod e wedi dod i bwyso yn llwyr ar yr arglwydd. Yma yn y benod y mae e yn canu clodydd Duw. Ar ddechrau'r benod ac yna eto ar y diwedd. Y mae e'n dyrchafu ac yn canu clod i Dduw Daniel. Ac mae yna le i fod yn obeithiol. Mae Matthew Henry ar ddiwedd y benod yma yn dweud hyn. Os gall ein caredigrwydd ymestyn cyn belled a gobeithio iddo dderbyn trigaredd iachawdwriaeth, yna edmygwn rhad ras. Lle collodd ei feddwl am gyfnod mwyn achub ei enaid am dragwyddoldeb. Dyna'r gobeith. Allwn ni ddim dweud yn sicr. Ond yma, os i ni am ymestyn i'n caredigrwydd i feddwl, wel, a barodd y broffes yma. Ac eto yn hyn o beth, efallai gellir dweud yn y benod fod na rybydd, y gall un brofi o waith Duw yn yr enaid, ac eto heb bwyso yn llwyr arno am iachawdwriaeth. Yma na bosib bod na rai, efallai byddai'n gallu canu clodydd Duw ac wedi profi rhywbeth o'i ras tuag atynt ac eto heb ddod. Neu, gallir dweud fan hyn i fod e wedi dod. Ond does dim digon o brawf, does dim digon o dystiolaeth gyda ni gallu dweud i sicrwydd i bendantrwydd. Ac mae'r amheuaeth yna ond i diwe yn ddigon i ddangos nad yw proffes ar ben ei hun yn ddigon. Os gwybodaethau a diwynyddion yn gallu rhoi marc cwestiwn, ar ôl dweud y fath eiriau ac i ni newydd i ddarllen, a canu clodydd Duw. Ac eto bod na amheuaeth ac i ni meddwl yn gobeithio am y gore ac i ddefnyddio bob owns o garedigrwydd sydd gyda ni i feddwl, wel, efallai fan hyn bod yr hyn a ddywedwyd yn arwydd ei fod e wedi profi yn llwyr o ras Duw. Ac yna, yn ôl yr hanes, lle collodd y brenin ei feddwl am gyfnod, ond yr oedd hynny yn rhywbeth o ras Duw achos fe arweiniodd at yr achubiaeth o'i enaid am dragwyddoldeb. Felly, mae yna bwysigrwydd i ni geisio'r sicrwydd hynny, ond hefyd i weld y ffrwyth edifeirwch wrth i ni edrych ar benod fel hon. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar fodlonrwydd dyn, ac yna'n ail at gyngor Doeth, ac yna'n olaf y datganiad mawreddog yma. Wel, yn gyntaf, bodlonrwydd dyn. Adnod 4, mae fi Nebiwchodynosor oedd hwn esmwyth arnaf yn fy nhi. Mae'n ddarlun arbennig o ddyn yn llawn o'r hunan. Os fi oedd na un llwyddiannus erioed yna dyma fe. I ni'n gallu darllen am rai llwyddiannus, o'n i'n gweld ar ddiwedd yn nos neithiwr, weles i'r falle'r 10 munud, chwarter awr olaf o'r gêm anferth yna lawr yng Nghaerdydd neithiwr, ac roedd na bêl-droediwr arbennig, oedd na ddau arbennig, un yn Gymro, a'r llall yn dod o Portugal o'r enw Ronaldo i fe, dwi'n credu, ac wedi sgorio 2 gol. Ac mae'r ffordd mae'n siarad am ei hun, mae yn canu ei glodydd ei hun. Ond ydyw e bob tro yn dweud pa mor wych yw e. Ac mae'n sgorio trwy'r amser. Dim ots ble mae'n chwarae, mae'n ennill y gêm i'w dîm ac mae wedi sgorio fwy o goliau nag unrhyw un. Allech chi dweud, os fi yna rwy'n llwyddiannus, yn ôl pob sôn i chi'n edrych yna fe ac meddwl mae e'n boblogaidd. Dwi ddim yn gweld dim am ei bersonoliaeth dwi ddim yn gweld dim am ei hanes Yr unig beth dwi'n clywed o dro i dro i fod yn canu clodydd ei hun. A does neb yn gallu dadlau dy fe. Mae yna rhyw erthigl mae wedi ysgrifennu neu wedi dweud, gall neb fy myrniadu fi achos mae'r goliau yn dweud y stori. Dwi wedi sgorio mwy na neb arall yn y gystadleuaeth yma, dwi wedi ennill mwy na neb arall. Ac dyna mae e'n llawn o'r hunan, ond yw e.
A gallech chi falle dychmygu rhywun fel fe, neu rhywun tebyg, rhyw bêl-droediwr arall, neu rhyw arweinydd arall yn yr achos yma, brenin yw e. A'r pobl yma sydd yn ennill arian anfoesol, sydd yn ennill rhyw arian anhygol. Ganddyn nhw bopeth mae'r byd yn ei roed. Mae ganddyn nhw'r poblogrwydd, mae ganddyn nhw'r arian, mae ganddyn nhw'r pŵer, mae ganddyn nhw'r statws, mae'r cyfan. A dyma i chi darlun fan hyn, fod gan y brenin Nebiwchodynosor, yr oedd yn frenin llwyddiannus a phwerus. Fe lwyddodd ym mhopeth o'r oedd wedi wneud. Ac yna wrth edrych yn ôl ar ei fywyd, hyd hynny, yr oedd yn gallu meddwl a balchder am ei holl lwyddiannau. Dwi wedi enwi'n pêl-droediwr, ond fi'n siŵr o fod yna 100,000 o bobl eraill tebyg sydd wedi llwyddo yn y byd yma. Nhw sydd wastad wedi wneud yn dda. Ac nid yn unig wedi wneud yn dda, o'r cychwyn, o'r ysgol, falle yn y cynradd, nhw oedd y gorau yn y dosbarth. Ac allech chi ddychmygu'r rhieni, mynd i nosweithio rhieni, ac yn gwrando ar y thrawon yn dweud, mae'n dda yn bopeth mae'n wneud. Fe yw'r gorau, hi yw'r gorau yn y dosbarth, ac yna i'r uwchradd, a mae'r canlyniadau yn profi beth, ac yna, maen nhw'n wych. Fel petai hynny'n bopeth. A siŵr o fod, petai chi'n siarad gyda'r heini heddi, nhw yw'r rai mwyaf anhapus. Maen nhw wedi llwyddo yn popeth, ond dyw e ddim yn ateb i popeth. Ond mae rhywbeth am y byd yma sydd fel petai nhw'n dweud, mae'r pethau yma yn mor bwysig. Dwi mor llwyddiannus, dwi mor boblogaidd, dwi mor glyfar, dwi mor gryf, dwi mor ber, beth bynnag yw e. Ac yna maen nhw'n mynd a cael y swyddi mawr. Ac yna yn aml iawn yn arwain at y tristwch mwyaf. Ond yr byd ddim yn dweud hynny wrthyn ni. A dyma i chi Nebiwchodynosor. Mae e yna yn ei balas ac yn llawn o'i lwyddiannau. O, fe deyrnasodd yn awdurdodol, plygodd pawb ger ei fron. Gwrth gerdded ymhlith y bobl, siŵr o fod, sylwodd pobl arno. Ac yn edrych yn yma, dyna chi'r un llwyddiannus. Yr oedd e newydd cwblhau i fuddugoliaethau milwrol, newydd concro'r aifft. Dychmygwch be fydda fel i concro'r aifft. I ni'n meddwl ar hyd termau gêm bêl-droed neu rygbi yn concro gwlad arall ac i ni'n llawenhau am chydig wythnosau, os yw Cymru'n chwarae rygbi, ac yn curo Lloegr neu beth bynnag, i ni'n llawenhau am y flwyddyn, fel arfer a gêm rygbi yw i. Ond dychmygwch chi beth chi wedi concro'r aifft. Nid mewn gêm, ond i chi wedi ei darostwng nhw gwlad cenedl fel yr aifft. Dychmygwch sut bydde hwn yn teimlo. Edrychwch arno fi, dwi wedi concro nid 15 ar gair rygbi. Dwi wedi concro cenedl. Mae holl eiddo nawr yn eiddo i mi. Ac yr oedd wedi teyrnasu ar y pwynt yma am 35 o flynyddoedd ac mor llwyddiannus. Ac allai edrych yn ôl ar ei gonquestau ac atgofion mawreddog. A byddai galon yn llamiodd i fewn wrth feddwl am un brwydr ar ôl y llall, am frenhinoedd yn plygu lawr ger ei fronau. Dychmygwch be mae'n teimlo fel i bobl pwysig i blygu lawr ger eich bron chi. Dychmygwch chi be fydde fel, bydde rhywun pwysig yn dod lan, chi dweud, dwi mor falch i'ch cyfarfod chi. Mi fydde ni'n teimlo'n eitha mawreddog. Fe hun bydde rhywun pwysig yn dod lan at y fi eisiau gael llaw di'n bod yn aros i gwrdd â chi. Sa'i rioed i cael y profiad, a tybiwn ni'n fyddai byth yn cael y profiad. Ond mae hwnna siglo llaw o rhywun enwog, un person. Ond i'r brenin, i bawb i blygu lawr ger ei fronau, ac i bawb i ddweud pa mor fawr yw e. Dychmygwch beth oedd e fel, a dyna le fydde fe, llawn balchder. A'r darlun yw ei fod e yn ei yn ei balas. Ydych chi ddychmygu Nebiwchodynosor? Falle bod e'n cerdded trwy'r palas. Falle bod e'n mynd ar tywydd yn braf, edrych ar yr awyr las. A mi fydde fe'n mynd lawr yr rhodfa arbennig hon, a'r stafelloedd oedd ar yr rhodfeydd, ac yna mynd mas i'r fath o ardal allanol efallai, felly chi ddechmygu fe blodau'n tyfu, coed yn tyfu yno. Mi roedd ganddo fe gerddi di-ri yno. A mae waliau, siwr o fod, hyd y gwelwch chi, a rai mawr, a bydde fe'n edrych dros di waliau lawr ar y pobl tu fas, efallai ar y strydoedd. A falle mwynhau sefyll yna efallai, a bydde pobl yn cerdded i'r strydoedd, allan ni ddychmygu. A falle ei plant gyda nhw, dyna fe, dyna'r brenin. A mi pawb yn edrych lan, mi plant yn dweud, dyna'r brenin, dwi wedi cael gweld y brenin. A fydde pawb yn dwlu gweld brenin o Nebiwchodynosor. Ac yn meddwl, dyna fe, mae'n mor bwysig, mae'n mor blwerus, fydde rhaid yn ofnus efallai, beth os wneud y droi arno, ac efallai mor ofnus, parchedig ofndig ato fe, falle, pwy a wyr. A mi fydde'r brenin yn mwynhau pob eiliad. A mwynhau bod pobl
yn ei ofni fe, yn ei barchu fe, yn ei garu fe, yn ei glodfori fe, be bynnag yw e. Falle, nid dyna beth oedd yn neud, yw falle bod yn eistedd ar ei orsedd. A bod ganddo fe weision o gwmpas. Dyma be mae'n dweud. Mae fi Nebiwchodynosor oedd yn esmwyth arnaf yn fy nhi. Roedden ni di, falle ar ei orsedd. A falle clicio i fysedd fel hyn ac yn gofyn i'r weision i nôl ffrwyth iddo fe, i ôl diod iddo fe, i ôl pryd o fwyd iddo fe. Falle dyna beth oedd yn neud. A tra bod e'n bita ac yn yfed, falle bod e'n eistedd nôl a meddwl, wel, dyna ni. Does neb gwell na fi wedi bod. Efallai roedd e'n gorwedd ar ei wely. Efallai bod yna stafell da fe, bod yna ffenest, efallai, neu bod yna dwll yn y wal, neu beth bynnag, bod e'n edrych allan, a bod e'n edrych allan ac yn dweud, wel, drychwch ar hyn. Dwi'n ymlacio ac mae pawb yn meddwl y byd ohonai. Roedd yn balas anferth, 4 gwaith mwy na'r un oedd yn flaenorol, 8 milltir o waliau o'i amgylch. Roedd yn esmwyth ei fyd. Roedd e'n ddiogel ei fyd. Roedd e'n gwybod ei fod yn saff. Roedd ganddo fe siŵr o fod i filwyr a'i weision yn edrych ar ei ôl yn neud yn siŵr nad oedd neb yn dod mewn i'r palas nad oedd fod yno. Roedd e'n esmwyth ei fyd, yn ddiogel ei fyd. Roedd e'n mwynhau cyfnod o heddwch, roedd ei frwydro yn erbyn gwledydd cyfagos. Doedd dim angen brwydro mwyach, roedd e wedi concro. Roedd ganddo fe bopeth y dymunau gael. Roedd e'n mwynhau pleserau cnawdol y byd. Mi roedd e'n gallu mwynhau unrhyw beth oedd eisiau. Anfoesoldeb os oedd eisiau. Cyfoeth tu hwnt i ddychymyg. Pob moethusrwydd yn eiddo. O ran ei di a'i lys. Popeth yn mynd yn ôl ei gynllun. Dychmygwch be fydde fel i fod yn Nebiwchodynosor. Mae sawl un sydd wedi bod mewn sefyllfa debyg efallai. Falle dim i'r graddau hynny wrth gwrs. Mae yna rai wedi bod, ond nid y mwyafrif, ond mae yna rhai mewn sefyllfa debyg. Falle hyd yn oed rhai yma. Hyd yn oed gall rhai fod yn ei cartrefi nawr efallai yn ymlacio fel Nebiwchodynosor. Mae rhai fan hyn efallai chi'n gallu meddwl dwi'n reit llwyddiannus. Dwi wedi wneud yn reit dda. Popeth dwi wedi wneud hyd yn hyn wedi ticio'r bocs ac dwi wedi llwyddo. Mae popeth yn iawn. Dwi wedi digon bodlon fy myd. Falle allwch chi ddychmygu rhai, efallai gatre nawr, prynhawn yma, falle rhai sydd wedi bod gyda ni ar y sil yn dod i'r cwrddau, ond efallai erbyn hyn ble maen nhw nawr, wel, tybiwn ni beth yw'r amser, ti yn newid troi 4, dwi'n gwybod os oes yna gêm bêl-droed ar ôl mlaen heddi, ond fel arfer fydde yna gêm bêl-droed. Falle bydd yna rhai eistedd lawr yn gwylio gêm bêl-droed. Falle yn y cartre, falle yn y dafarn. Ac yna yn digon bodlon ei byd. Dyna i chi. Y sil, mae'r sil yn diwrnod hyfryd i'r byd, yw e? Beth yw'r sil? Diwrnod i wneud dim. I rai. Diwrnod i wneud dim ac i eistedd lawr ac i wrando ar y radio ac i wylio'r teledu, i fynd i'r ard, i chydig bach o arddio. Allwch chi ddychmygu rhai, dyna ddim nhw, efallai rhai sydd wedi bod yn dod i'r capel blynyddoedd yn ôl, ond ddim yma bellach, ond dyna ble maen nhw'n fodlon ei byd, ac nawr yn teimlo, dwi wedi cael gwared ar y teimladau yna o grefydd, dwi wedi cael gwared ar hwnna, mae e wedi mynd allan o'r system, dwi wedi cael gwared arno fe, a nawr dwi'n gallu treulio dydd Sadwrn a dydd Sul. 2 ddiwrnod dwi'n cael nawr i fwynhau fy hun. Ac yna maen nhw'n ymlacio ar prynhawn Sul o bob pryd. Falle nos Sul, maen nhw'n dechrau meddwl am y gwaith. Ond prynhawn Sul, dwi'n gallu ymlacio. Mae'n amser i fi fy hunan. Lle chi dychmygu fe? Ond dychmygwch beth nhw fyna. Efallai y mwynhau ei hunan ac yn mynd ar y cyfrifiadur. A rhywsut neu gilydd trwy rhagluniaethau Duw. Neu bod nhw yn ffeindio bod yna falle rhywun wedi teipio Capel y Rhath mewn gynt, neu Tabernacl Cardiff mewn. A bod nhw'n ffeindio'r oedfa byw ar y we. Ac yna bod Duw yn agosau. Tra bod nhw ar ei gwely, ar ei soffa. Dychmygwch y sioc bydden nhw'n cael. Ac efallai'n gweld y gynulleidfa yma nawr. Ac yn meddwl, falle ar ei ffôn, mae hwnna'n bosib yn diwedd.
Falle blynyddoedd yn ôl roedd ar ei ffôn nhw, ond ddim wedi edrych yn y fers blynyddoedd. Ond rhywsut neu gilydd, maen nhw wedi gwasgu rhywbeth sydd wedi mynd nôl at rhywbeth. So'n gwybod sut mae'n gallu digwydd, ond mae'n gallu digwydd. Ac efallai maen nhw'n gweld, ac yn clicio yna, ac yn edrych a gweld bod yna oedfa fyw ymlaen. A yw hwnna'n bosib? Wel, dyma beth ddigwyddodd i Nebiwchodynosor. Roedd e yn ei dŷ. Mae'n dweud fan hyn, mae fi Nebiwchodynosor oedd o'n esmwyth arnaf yn fy nhŷ. Roeddwn i'n ddigon hapus fy myd. Roedd popeth gen i. Roeddwn i'n cael gwared ar bob teimladau crefyddol, allech chi ddweud. Roeddwn i nawr yn gallu cael dydd Sul i wneud dim byd. I fwynhau fy hun, i fy rhoi'n rhad i fyny, i wrando rhyw gerddoriaeth ar y radio, i wylio rhyw gêm bêl-droed ar y teledu, neu beth bynnag, neu fynd allan i'r ardd ac i fwynhau fy hunan. A dyna ble roeddwn i'n ddigon hapus fy myd, ac yna i Dduw agosau. Dyna'n gweddi ni. Dyna beth ni'n gobeithio. Bydd yna rai hyd yn oed sydd erioed wedi bod yma, erioed wedi bod i Gapel, yn mwynhau ei Sul, falle Parc y Rhath. Dyma chi, efallai pwy a wyr, ar y llyn yn rhwyfo. Yn hapus fy myd. O, dyna chi. Chi wedi bod ar y llyn yn rhwyfo, mae'n hyfryd diw e. Chi allan yn ganol y llyn, mae'r golygfeydd yn hyfryd. Y coed ysblennydd o gwmpas y llyn, yr hwyaid a'r elyrch yn dod ac yn nofio ar adar uwch eich pen chi. Awyr yn las efallai. Mae'n hyfryd. Efallai ar brynhawn Sul bod pobl yn rhwyfo ar y llyn ac yn meddwl, dyna i chi, dwi'n esmwyth fy myd. Gyda i Dduw i agosau atyn nhw fyna. Gwneud nhw feddwl, beth yn y byd ydw i'n neud ar y Sul yn rhwyfo ar lyn? Beth yn y byd dwi'n neud ar y soffa pan mae yna oedfa ymlaen yn y capel? Sawl un sydd ar ei soffa prynhawn mae'n cael nap bach yn y prynhawn pan mae'r gair Duw yn cael ei chyhoeddi. Mae'n anhygoel y mwyafrif llethol o Gymru. Mae angen gorffwys yna, mae angen hyn, mae angen y lladd. Dim disgwyl i fi fynd i'r capel ar y Sul, ddim eisiau fi mewn y gwaith fori, a dwi mor flinedig, mae eisiau gorffwys yna. A maen nhw'n cyfiawnhau e, ac yna, beth sydd yn digwydd? Duw yn agosau. Ond mor aml mae'r pobl yma yn mor esmwyth i byd, llawn hunan, wedi llwyddo. Maen nhw ar y ffordd, os nad wedi llwyddo, ar y ffordd i wireddu breuddwydion. Duw ymhell o'i meddyliau. Mae llawer o'r ein yn meddwl, wel, os ydw wedi llwyddo gymaint heb Dduw, pam sydd rhaid fi boeni am geisio fyta? Ers troi i ffwrdd o Dduw, os na rai wedi bod yn ein plith ni, allech chi ddychmygu nhw? Os oes na rai ac maen nhw wedi troi i ffwrdd, wedi cael yr hyder i ddweud doi ddim i'r capel eto, ac yna yn cael swydd, ac yn cael hyn, ac yn cael llall, a mae arian yn dod mewn, ac yn dringo fyny'r ysgol yn y gwaith ac yn y blaen, ac mae popeth yn mynd yn iawn. A maen nhw'n meddwl, mae fy myd i mor esmwyth, mor hapus, dwi mor llwyddiannus, mae popeth yn mynd yn iawn, a nes i ddim gweddio i Dduw unwaith i'n helpu fi i ddarparu ar fy rhannu. Os ydy hynny'n gweithio, pam yn y byd dwi'n poeni am y peth? Does dim eisiau poeni, allech chi ddychmygu fel na maen nhw'n meddwl. Fe gariau ymlaen yn fy malchder. Lle ni ddychmygu, felly roedd Nebiwchodynosor yn meddwl, fi yw'r brenin cryfafiodd. Mae gen i fwy o nerth, a fwy o phŵer, a fwy o arian, a fwy o foethusrwydd, a fwy o gyfoeth nag unrhyw un yn y byd. Ond dychmygwch y sioc gafodd y brenin Nebiwchodynosor. Adnod 5. Gwelais freuddwyd yr hwn am hofnodd. Dyma le roedd e, yn ei dŷ yn esmwyth, yn hapus ei fyd. Roedd e wedi llwyddo. Roedd e wedi cyrraedd pob peth oedd e'n dymuno. Roedd e'n mynd i gyfnod o heddwch. Roedd e'n gallu mwynhau ac ymlacio ei draed i fyny. Roedd e'n mwynhau ei hun. Ac yna, beth ddigwyddodd? Fe ddath Duw lawr. O nunlle, allech chi ddweud. Oedd e'n disgwyl e. Yna, allan o nunlle, fe ddath Duw lawr. Gwelais freuddwyd yr hwn am hofnodd. Fe ofnod brenin Nebiwchodynosor. Meddyliau hefyd yn fy ngwely a gweledigaethau fy mhen a dychrynasant. Roedd e wedi dychryn, fe gafodd e weledigaeth, fe ddath Duw a'i ddychryn e. Fe gafodd y freuddwyd nad oedd yn ei ddeall, unwaith eto ddim yn ei ddeall, ond nawr yr oedd yn ei gofio fe. Ac roedd e wedi cofio fe digon i'w ddychryn e.
allan o'i groen. Roedd yn gwybod bod yna rhywbeth arbennig a brawychus wedi digwydd iddo fe. Roedd yn gwybod yn y fan a'r lle mae hwn yn ofnadw. Mae'r profiad yma yn brofiad ysgytwol. Achos dyna beth fyddech chi'n disgwyl os ydy Duw yn agosau. Os ydy Duw yn dod tra'ch bod chi yn llawn hyder ac yn troi oddi o'r Dduw, ac yna mae e'n dod ac yn rhoi profiad i chi ohono fe. Mae e'n mynd i codi ofn arno chi. Mae'n mynd i ddychryn chi. Sawl un sydd wedi cael profiadau tebyg, efallai bod rhai yma, dim yr union yr un profiad, ond tebyg. Duw yn agosau. Duw yn dod i'r stafell, lle does dim byd yn tynnu'ch sylw. Chi ar ben eich hunan. Ac mae Duw yn agosau. Falle tra'r eich gwely, ymhreifatrwydd eich stafell yn eich cartref. Ond efallai rhai tra yn esmwythro, moethustrwydd, poblogrwydd, habustrwydd, llwyddiannau, beth bynnag, a Duw yn dod ac fe ddaw e ac atgofion efallai. Falle fe ddaw atgofion i'ch meddwl chi, daw ag ofna i chi. Problem sydd gyda ni fan hyn, yw fe gafodd e'r profiad yma ac yna ymateb yn gyntaf yn anghywir. Achos yr hyn am wnaeth e, sut a ydych chi wedi cael profiad tebyg a ydych chi wedi ymateb yn iawn i'r profiad? I ni'n gwybod am rhai yn dydyn ni sydd wedi cael profiadau tebyg a sydd dal yn y byd. Dydyn nhw ddim wedi ymateb, dydyn nhw ddim wedi cymryd mantais ar y profiad brawychus o Dduw. Maen nhw wedi troi. Maen nhw wedi troi yna fe. Cael profiad o agosatrwydd Duw. Dyma beth ddigwyddodd fan hyn yn gyntaf. Be nath e, fe alwodd e am ddoethion Babylon. Dyna be mae'n neud yn gyntaf. Mae wedi cael y freuddwyd yma sydd wedi codi dychryn arno fe. Mae'n galw am y doethion, yna'r dewiniaid ac yna'r astronomyddion, a dim un yn gallu helpu. Dim un yn gallu helpu. Adnod 8. Ond o'r diwedd, daeth Daniel o'n blaen ni. O'r diwedd. Yr hwn yw ei enw Beltesazar, yn ôl enw fy niw i, yr hwn hefyd y mae ysbryd y diwiau sanctaidd ynddo, dwi ddim yn dal mynd i ddeall. Am breuddwyd a dreithais o'i flaen ef gan ddywedyd Beltesazar pennaeth y dywiniaid, oherwydd mi wybod fod ysbryd y diwiau sanctaidd yno ti. Dwi ddim yn deall am y diw holl alluog, ond o leia mae'n rhoi rhyw gynabyddiaeth. Ac nad oes un dirgelwch yn anodd i ti, dywed weledigaeth fy mreiddwyd ar hwn a welais a'i ddehongliad. Mae'n gofyn i Daniel am ddehongliad o'r freuddwyd. Cymaint sydd yn troi at bopeth ond y lle iawn. Dyna be nath e. O'r diwedd fe ddath e at Daniel. Ac fe ddylse fe wedi gwybod, fe ddylse fe wedi troi at Daniel yn syth, ond fe ath e at eraill. Faint o bobl sydd wedi gwneud hynny? Maen nhw wedi troi at bobl eraill gyntaf. Maen nhw'n gwybod ble mae gair Duw yn cael ei bregethu. Maen nhw'n gwybod pwy yw gweision yr arglwydd, ac eto gyd be maen nhw'n gwneud. Maen nhw'n troi at ei ffrindiau, maen nhw'n troi at waith, maen nhw'n troi at rhyw capeli eraill efallai, lle nad ydyn nhw'n coed i gair Duw. A maen nhw'n gwybod yn iawn ble ddylsen nhw droi. Gyfalle rhai fan hyn heddi, i chi yn cynllunio yr ymadawiad. Yn cynllunio'r ymadawiad, yn eich meddwl, o'r amser pan fyddai'n rhydd o sain yr efengil. Ac eto i gyd, efallai eich bod chi wedi cael profiad. Rhywbeth o agosatrwydd Duw yn dychryn chi, yn gwneud i chi weld eich pechod. Wel, beth yw'r cyngor doeth yma yn ail, y cyngor doeth? Ar ôl clywed yr hyn oedd dehongliad y freuddwyd, mae Daniel yn mynd wrthi a fe ddarllenon i fe gynnau beth oedd y dehongliad, breuddwyd a dywed yn eglur ei fod yn mynd i cael ei farnu. Mae Nebuchadnezzar oedd y goeden yma llawn bywyd yn mynd i gael ei dorri lawr, yn syml ac yn fyr. Ac yna ni'n cael darlun o drigaredd Duw, adnod 15, hynny gadewch foncyff ei wraidd ef yn y ddaear. Mae'n sôn am torri'r goeden lawr a thynnu'r gwreiddiau. Torri'r goeden lawr ond gadael y boncyff. Ac mae'n ddarlun o'r brenin, fe ddaw barn ar y brenin, fe dorrith
Dyw fi lawr am ei bechodau a'i falchder, am ei hirlligrwydd i ddyrchafu ei hun i lefel y diwiau, ac iddo fe feddwl bod e mor fawr, ond mae Dyw yn dweud fe fi na farn yn dod ac fe fyddi di'n cael dy dorri lawr, ond fe na i adael y boncyff. Ni fyddai'n cael ei lwyr ddiwetha. Fe fydd na drigaredd, ond cyn y drigaredd byddai'n colli statws, ei urddas, ei boblogrwydd, ei foethusrwydd. Byddai Dyw yn ei osod fel bwystfil gwyllt y ddeiar. Fel barn, fe fyddai'n colli ei feddwl yn llwyr. Fydd yn colli ei gof, fydd yn colli ei synwyr, ac fe fydd yn rhodio fel anifail gwyllt ar hyd y caeau. Dyna beth fydd yn digwydd iddo. Adnod 16, newidier ei galon ef o fod yn galon dyn, a rhodder iddo galon bwystfil, a chyfnewidier saith amser arno. Mi fyddai yn y cyflwr trienus yma'n crwydro ar ei bedwar yn bwyta o laswell y llawr. Ac fe fydd hyn yn para am 7 mlynedd. Dyna chi farn. I un a ymfalchiodd yn ei lwyddiannau, i un a wrthododd ildio a phlygu i Dduw ei greawdwr, fe fyddai'n colli pob urddas. Yn colli'r cyfan. Mi fydd e'n rhodio fel anifail gwyllt. Ond cyn i'r farn gael ei wireddu ymhen y blwyddyn, fe gafodd y brenin gyfle i edifarhau. Grandewch ar adnod 27, am hynny frenin. Bydded fodlon genit fy nghyngor. A thor ymaith dy bechodau trwy gyfiawnder, a thanwireddau trwy digarhau wrth dreiniaid, i edrych a fydd estyniad ar dy heddwch. Dyna i fuddod i alwad Daniel. Dyna chi ddewrder yng ngwyneb brenin pwerus. Fe all fod wedi newid y far, newid y neges y dehongliad, ond na, fe fu o Daniel yn ffyddlon i'w alwedigaeth, galwyd arno i fod yn ffyddlon, a dyna wnaeth, mae'n barchus, ond yw yn y modd y mae'n dehongli'r freuddwyd y farn i'r brenin, am hynny frenin, bydded fodlon genit fy nghyngor. Mae'n gofyn yn garedig iddo fe, dwi'n mynd i dy gynghori di, a mae'n gofyn, bydde di'n fodlon gyda fy nghyngor. Dwi'n mynd mewn yn hirllig ac yn hylltig ato fe, mae'n barchus yn y modd mae'n dehongli. Ond yr hyn sydd yn wir, mae dal yn dweud, yn ei ddweud fel ag y mae, fe dywed wrtho, brenin Nebiwchodynosor, mae angen i ti edifarhau. Mae Daniel am ddweud wrtho i droi o'i bechod, o'i greulondeb, ei falchder, ei anfoesoldeb. Fe ddywed wrtho nid yn unig i droi o bechod, ond iddo droi at gyfiawnder. Mae rhaid i ti droi o bechod at gyfiawnder, i fyw yn gyfiawn. Mewn geiriau eraill, byddwn ni'n gallu dehongli hwnna. Trowch at Grist, byddwch chi'n gallu dweud. Trowch o bechod a throwch at Grist. A thor ymaith y bechodau trwy gyfiawnder. Dychmygwch dweud y geiriau hynny wrth frenin pwerus mawr. Byddai'n gallu lladd chi yn y fan ar lle. Ond mae'n dweud wrth mae angen i ti edifarhau, mae angen i ti droi at gyfiawnder. A dyna beth ni'n dweud wrthych chi heddi, trowch o bechod, pob un ohonoch chi, pob balchder, pob pechod, pob hunan gyfiawnder, trowch o'r fi fawr, y fi. Ond dyna yw problem pob un ohonom, yw'r fi fawr. Mae'r byd yn llawn o bobl sydd yn ymfalchio yn yr hunan. Ac mae'n dweud wrtho fe, i edrych a fydd estyniad ar dy heddwch. Fe roddodd yr arglwydd pob cyfle iddo. Dywed Daniel, am y posibilrwydd o drigaredd, ac eto nid oes rheswm credu iddo ymateb pryd hynny. Dyw'r brenin yma, i bob ymddangosiad, ddim wedi ymateb i'r cyngor pryd hynny. Fe gafodd y gyfle i ymestyn, i ehangu, i barhau'r trigaredd. Na fydda'r farn yn dod yn syth. Gafodd y gyfle am beth ddigwyddodd. Na, does dim ymddangosiad iddo ymateb. Fe gafodd y flwyddyn cyn bod y farn yn dod. Ac eto, gafodd e'r freuddwyd a fe na barodd iddo fe ddychryn, ac yna fe gafodd e'r dehongliad, a fe gafodd e'r cynnig a'r cyfle i edifarhau. A be nath e? Nath e ddim byd. Yn gweddi yw y byddwch chi yn ymateb yn syth ar y rhybydd cyntaf.
Os yw Duw yn ei drigaredd yn eich rhybuddio, os yw e'n agosau atoch chi, trai fod e'n agos, galwch arno. Ceisiwch trai fod e ger llaw. Dyna be mae Isaiah yn dweud. Trai fod e'n agos. Mae hwnna'n golygu fe allai droi ffwrdd oddi wrth eich gallai fod y cynnig olaf i chi'n ei gael. Os yw Duw yn ei drigaredd yn eich rhybuddio, yn peri i chi feddwl, ac i oedi yn eich pechod, yn peri dychryn i chi hyd yn oed, o na fyddech yn ymateb yn syth ac yn ei geisio. Dyma beth sy'n frawychus, yw fod rhai yn gweld trigareddau Duw ac yn gwrthod ymateb. A mae yna lawer efallai i ni'n gwybod amdanyn nhw lle mae Duw wedi agosau atyn nhw. Ac wedi agosau atyn nhw mewn sawl ffordd yn gyntaf trwy bresenoldeb ac yma nhw wedi gwrthod e. Yna mae Duw yn agosau trwy gariad a'i drigaredd yn rhoi bendithion iddyn nhw. Efallai yn rhoi swyddi i chi, efallai yn rhoi cartref i chi, efallai yn rhoi gŵr newraig i chi, efallai yn rhoi plant i chi, efallai yn rhoi iachad i chi hyd yn oed, efallai yn rhoi arbed i chi o rhywbeth gwaith, fe allai fod unrhyw beth, rhoi iechyd i chi, rhoi arian i chi. Mae wedi rhoi bendithion, ac fyddwch chi'n dweud, o na fyddwch chi'n ymateb i'w gariad e, o na fyddwch chi'n ymateb i'w drigareddau e, bod e wedi bod yn gariadus tuag atoch chi. Mae wedi rhoi pentyrau ar ôl pentyrau o bendithion a bendithion i chi, a beth i chi wedi gwneud? Troi eich cefn arno. Ac yna, efallai bod rhaid chi cael profiad fel gafodd Nebiwchodynosor. Bod Duw yn dod i lawr yn ei farn arnoch chi. I ddod ac amgylchiadau anodd ar eich traws. Ond nid yw hwnna'n bosib. Mae yna rhai sydd yn gorfod mynd, a mae'r rheini, pan i chi'n cael yr amgylchiadau anodd, mae'r rheini yn fendithion hefyd. Pam? Achos maen nhw'n arwain at bendith yr arglwydd. Ond maen nhw'n anodd i fynd trwyddyn nhw. Yn gweddi ni yw na fydd rhaid i Dduw i ddelio â chi mewn barn, i ddod â chi ato. Na fydd rhaid i chi golli mas, na fydd rhaid i chi fynd trwy rhywbeth erchyll mwyn dod tuag ato. Mae Duw wedi rhoi sawl enghraifft o'i drigareddau a'i gariad tuag ato chi. Ond beth i chi wneud? I chi dal i eistedd a gwrthod credu fel Nebiwchodynosor. Fi oedd flwyddyn wrthi, fe gafodd e'r rhybydd, dro ar ôl tro, fe gafodd e'r rhybydd, fe gafodd e'r dychryn, fe gafodd e'r ddehongliad, fe gafodd e'r cyfle i edifarhau, ond eto i gyd, ni ymatebodd, ni ymestynwyd efallai. Allwch chi dweud, gafodd e'r flwyddyn, ond blwyddyn i edifarhau. Ond yna fe ddath y farn. Beth i chi wneud? Ni'n abod rhai, nid blwyddyn, ni'n sôn amdano, nid 2, nid 3, nid 4, mae'n 5 mlynedd, rhai ni'n abod 10 mlynedd, 20 mlynedd. Dwi'n abod 1 neu 2 sydd wedi bod 30, 40 o flynyddoedd. Lle feddwl am un yn arbennig nawr, 40 o flynyddoedd siwr o fod ers i fi weld y person yma. Ac yr oedd e wedi profi o agos atrwy Duw. A ble mae e wedi troi cefn ar Duw, yn casau Duw, codi ddwrn at Duw. Ac nawr mae e siwr o fod yn ei 70 a falle ymhellach 80. Mae wedi cael lot o amser do. I edifarhau. Falle na chaiff y cyfle to. Yn gweddi yw y byddwch chi'n ymateb yn syth. Chi weld pa mae rhywbeth da yn digwydd. Pa mae Duw yn eich bendithio chi. Tu hwnt i'ch dychymyg chi. Falle bod chi'n cael swydd. Falle chi'n cael mwy o arian i'ch helpu chi mas o argyfwng. Efallai cymar bywyd, efallai. Pwy o wir, beth bynnag yw e? Rhyw gyfaill, rhyw ddigwyddiad, rhyw beth bynnag yw e, bod chi'n cael rhyw fendid a bod chi'n troi. Diolch i ti Dduw am hyn, ac fe wna i droi ato ti, mewn edifeirwch a ffydd. Ond na, beth mae rhai wneud? Maen nhw'n troi ac maen nhw'n meddwl, o, ges i'r bendithion yma trwy fy nerth fy hunan, ac yn parhau yn eich gwrthodiad o Dduw. Wel, i orffen, beth am y ddatganiad mawreddog yma? Mae ddarllen y to. Dyma beth mae Nebiwchodynosor yn dweud. A mae wedi rhoi y benod, mae wedi disgrifio sut ddigwyddodd yr weledigaeth, mae'n disgrifio sut dath Daniel yr oed y dehongliad, mae'n disgrifio wedyn fi yna flwyddyn cyn bod y barn yn dod ac yn ar ddiwedd y flwyddyn fe ddath y farn. A be ddigwyddodd? Fe ath e fel anifel gwyllt.
rodio ar hyd y ceiau ar ben ei hun, yn bita o'r llawr o'r gwair. Ddim yn gallu cofio dim, ddim yn cofio dim am ei gemder, ddim yn gallu siarad fel dyn. Roedd e fel a ni fel gwyd wedi mynd o'i gôn llwyr am 7 mlynedd. Ond ar ddiwedd y 7 mlynedd, fel yr addawyd fe ddath e nôl i'w synwyr ac fe gafodd e urddas yn ôl. Dyna chi trigaredd. Trigaredd a gras ar ben gras, mae'n cael dod nôl. A be mae Nebiwchodynosor yn ei ddweud? Wel, dyma lle mae gobeith gyda ni feddwl, falle bod hwn wedi deall. Ond yr anhawsur yw, sy'n digon wybodaeth yn ni. Ac dyw'r geiriau yma ddim yn ddigon, ond mae'r geiriau yma'n rhoi rhyw fath o obaith i ni bod e wedi deall. Ond mae eisiau mwy hefyd, mae eisiau gweld ffrwyth edifeirwch. Mae eisiau gweld y prawf. Eich bod chi yn rhodio ar hyd y llwybr Cul. Ond mae hwn yn bwysig hefyd. Grandewch, dyma beth oedd y geiriau brenin Nebiwchodynosor ar ôl ar ddiwedd penod 4, adnod 34 ymlaen. Ac yn niwedd y dyddiau, mae fi Nebiwchodynosor a ddyrchefais fy llygaid tua'r mynyddoedd. Mae fel y salmydd yn diwedd. Mae hwnna'n ddarlun yn gyntaf bod e fel anifel yn edrych lawr i'r llawr, fel mae ci yn edrych lawr ar y llawr. Dyna siap naturiol y ci, fel buwch neu be bynnag ddafa, neu be bynnag yw e. Maen nhw'n edrych lawr ar dde, ond nawr mae wedi galluogi fel mae dyn yn gallu codi lan ac edrych o gwmpas. Ond mwy na hynny, mae'n dyrchafu ei lygaid i'r mynyddoedd o lle y daw fy nghymorth. A Duw, dyna'r darlun. Dyrchefais fy llygaid i'r mynyddoedd am gwybodaeth a ddychwelodd ataf, a bendithiais y goruchaf. Nid bendithiais fi fel brenin Nebiwchodynosor, bendithiais y goruchaf, a moliennais, a gogoneddais yr hwn sydd yn byw byth, am fod ei lywodraeth ef yn llywodraeth dragwyddol, a'i frenhiniaeth hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Roedd e'n arfer meddwl fod ei frenhiniaeth ef yn mynd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Ond nawr mae di ddeall e. Bod brenhiniaeth Duw sydd yn para. A holl drigolion y ddeiar a gyfrifir megis yn ddi ddim, ac yn ôl ei wyllus ei hun a mae'n gwneithir a llu yn efoedd ac a thrigolion y ddeiar ac nid oes a talio i lawef neu a ddywedo wrtho beth yr wyt ti'n ei wneithir. Yn yr amser hwnnw y dychwelodd fy synwyr ata fi. A deithim i ogoniant fy brenhiniaeth, fy harddwch am hoiwder a ddychwelodd ata fi, am cynghoriaid, am tywysogion, am ceisiasant, felly am sicrhawyd yn fy nheyrnas, a chwanegwyd i mi fawredd rhagorol. Fe ddath yn ôl i'w urddas, yr awr hon mae fi Nebiwchodynosor ydwyf yn moliannu, ac yn mawrygu, ac yn gogoneddu brenin yn efoedd, yr hwn y mae ei holl weithredoedd yn wirionedd, a'i lwybrau yn farn, ac a ddichon ddarostwng yr rhai arodiant mewn balchder. Dyna i chi ddisgrifiad, dyna i chi dystiolaeth, y mae'n dyrchafu Duw Daniel. Ac y mae'n dweud, ac a ddichon ddarostwng pwy, y rhai arodiant mewn balchder, fe ei hun, y mae'n cydnabod yr oeddwn yn un balch. Roeddwn i'n meddwl fy mod i wedi cyrraedd y top. Cododd Nebiwchodynosor ei lygad, dyna sydd rhaid i chi wneud. Codwch eich llygaid i fyny tuag at y nefoedd, tuag at yr arglwydd, tuag at Grist. Chi sydd wedi rhodio fel anifeiliaid y maes yn dilyn chwantau bwystfilaeth, codwch eich golygon, efallai nawr hyd yn oed heddi, rhai yn dioddef o neithiwr, o fod allan ar ôl y pêl droed, ac ble o'n nhw'n mynd i'r tafarnau, beth o'n nhw'n neud yn meddwi'n racs, a beth o'n nhw'n neud yn deffro'n y bore, ddim yn gallu cofio dim byd ddigwyddodd y noson o'r blaen, a beth o'n nhw'n neud yn bihafio fel bwystfilod y maes, siwr o fod. Ddim yn gallu siarad, ddim yn gallu cofio. Codwch eich golygon tuag at Grist ar y groes. Dyna beth mae'n dweud. Chi sydd wedi falle ddim mynd i'r eithafoedd hynny, ond mae yna eithafoedd balchder. O, dwi wedi llwyddo. Dwi'n reit dda. Dwi'n hapus fy myd. Be mae'n dweud? O, peidiwch â bod mor ffôl. Codwch eich golygon tuag at Grist. Mae ei teyrnas ef yn uwch ac yn para hyd rhagwyddoldeb. O, mae'n well na teyrnas Nebiwchodynosor. Adnod 35, a holl drigolion y ddeiar a gyfrifais megis yn ddi ddim. Mae di ddeall e?
Mae'n disgrifio'n union fel byddwn ni'n disgrifio fe. Nid oes dim am ddyn yn denu dyn at Dduw. Dyna mae'n bydd yn dweud, a holl drigolion y ddaear y gyfrifir megis yn ddi ddim. Mae'n gwybod, dwi y brenin yn ddi ddim ger bron Duw. Does neb yn unrhyw beth ger bron Duw. Nid oes dim am ddyn yn cyfrannu at iachawdwriaeth. Nid yn unig does dim byd amdana fi sydd yn fynenu fi at Dduw. Mae'n dweud does dim byd am ddyn sydd yn cyfrannu at iachawdwriaeth. Crist sydd yn cyflawni pob dim. Ef sydd wedi cadw cyfraith Duw. Ef sydd wedi talu'r pris am ein dyled am ein pechodau. Ef tywallodd ei waed ar y groes mwyn golchi ni'n lan. Nid oes dim am ddyn yn cyfrannu at yr ail enedigaeth. Yr ysbryd glân sydd yn plannu'r hedyn. Ef sydd yn tywys yr enaid a droed y groes. O, mae di ddeall a holl drigolion y ddaear a gyfrifir megis yn ddi ddim. Dwi ddim yn gallu cyfrannu dim byd. Sdim ots pwy i chi, sdim ots beth i chi wedi wneud, sdim ots os chi wedi darllen y Beibl 1000 o weithiau, sdim ots os chi'n deall bob un adnod, sdim ots os chi wedi pregethu bob sil trwy gydol eich bywyd a bob dydd arall, does dim byd i chi yn ei wneud yn cyfrannu at iachawdwriaeth. Crist sydd wedi wneud y cyfan. Mae'n mynd ymlaen, yn ôl ei ewyllus ei hun y mae'n gwneithir a llienefoedd ac a thrigolion y ddaear ac nid oes a talio ei lawef neu a ddywedo wrtho beth yr wyt yn ei wneithir. Be mae'n ni'n dweud, does dim byd yn rhwystro pwrpasau Duw. Mae wedi deall. Pan y mae Duw yn cychwyn gwaith, y mae yn ei gwblhau. Nid oes dim gall dyn na'r un drwg ei wneud i rwystro gwaith Duw holl alluog. Fe ddaeth cyfnod barn y brenin i ben, fel y dywedwyd molianodd Duw am ei drigareddau. Ei drigaredd yn rhybuddio yn y lle cyntaf. Ei drigaredd yn barnu, ei drigaredd yn dod ag e'n ôl i'w synwyr. Dyna bydd yw'r cyfan. Mae drigaredd Duw yn yr holl benod. Fe oedd ei drigaredd yn rhybuddio'r brenin. Ac yna mae'r barn ei hun y gos pan mae'n rhwydro fel bwystfil y maes. Mae hwnna'n drigaredd, mae'n farn ac yn gos, mae'n drigaredd pam, achos mae hynny yn dod ag e'n ôl i'w synwyr. Felly gallwn nhw beithio hefyd ei drigaredd yn achub ei enaid o dywyllwch balchder i oleuni gras, yn peri iddo ddweud hyn. Dyna'n gobeith ni yn achos Nebiwchodynosor. Yr awr hon adnod 37, mae fi Nebiwchodynosor ydw i fod molianu ac yn mawrygu ac yn gogoneddu brenin y nefoedd. Yr hwn y mae ei holl weithredoedd yn wirionedd, a'i lwybrau yn farn ac a ddichon darostwng yr rhai a rodiant mewn balchder. Yn gweddi heddiw y bydd rhai sydd yn llawn balchder. Falle rhai yma, falle rhai yn ei cartrefi, rhywsut neu gilydd yn rhagluniaethau Duw sydd wedi dod i'r darlleniad byw o'r oedfa. Falle? Neu hyd yn oed, doedd nhw ddim yn agos i glywed yr Efengyl, ond yna yn ei pechod a'i balchder, yn ei cartrefi, yn ei esmwythra. Fel roedd y brenin yma yn ei balas. Fod Duw yn agosau. Yn gweddi yw hyn, y bydd rheini sydd llawn balchder yn dod yn ostyngedig at droed y groes ac yn cyffesu pechod ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ei fod yn eich maddau chi, ei fod yn eich golchi chi, ei fod yn eich mabwysiadu chi i'w deyrnas dragwyddol ef. Dyna'n gweddi ni. Ac felly hyd yn oed mewn oedfa fel hon, pan ni'n gweld seddi gwag. Oes rhaid i rhywun fod yn yr oedfa i Dduw i'w cyffwrdd nhw? Sicr ddim. Dyna'n gobeith ni hyd yn oed heddi, y bydd Duw yn agosau at nhw yn eu palas ei hun, yn eu cartrefi, ac yn ei argyhoeddi nhw, ac yn peri iddyn nhw ddod i glodfori Duw. O na fyddech chi yn cymryd yr rhybydd a'r cyngor yma, am hynny frenin neu am hynny ffrind bydded fodlon genit fy nghyngor. A thor ymaith dy bechodau trwy gyfiawnder, a thanwireddau trwy drigarhau wrth dreiniaid i edrych a fydd estyniad ar dy heddwch. Gadewch i ni gweddio.
O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy rybuddion, am dy drigareddau, am dy ras, ac i ni yn gofyn hyd yn oed nawr yn ein plith ni yma, ymhlith y rhai yn ei cartrefi, falle sydd yn gwrando ar y we, ac hyd yn oed o Dduw i ni'n credu ymhlith y rhai sydd ymhell iawn oddi wrth dy air di, yng nghanol balchder y bydd yr ysbryd ar waith yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen am waredwr. Tyrd gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae'n noddfa, i olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. 47 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydd y dras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.